Hommiku kargus aurav hingeõhk unepuru silmas. Jalas memme armastusest tulvil punakirjud villased sokil. Küllab need kohtud ongi seda sorti hommikute jaoks. Külmast on kangestunud käed. Unustasin ju koju voodriga roosad käpikud. Põiklen kõrvale sillerdavatest lompidest, mis tunduvad tahtvat allutada tervet mu kõnniteed. Plärts. Astun hoolimata suurtest pingutustest kuiva jalaga koju jõuda öisest vihmast tekkinud lompi. Kui ilus on sügis, mõtisklen siiras naeratus nägu kaunistamas. Kollased lehed, soe sall, kuivetava rohu sügisene hõng ja mängleva tuulehoog. Nii palju imetlusväärset, kui mul vaid oodriga roosad käpikud kaasas oleksid. Aitäh!